tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino tinagapam tatang? Dita barangay Hall Edo anak ko. Apay jay? Dapa anak nagpalista ah. Nagpalista? Ay nawaw, di mo ka di amaw. Yan niya tatang. Adda ka no mati iwaras da nga abunaw kinisimilya tinateng para ka dagiti pada tayo ana apiktaran iti pagyaw. Ay kahit nasayat mo't nga rot ano kasta tatang? Kung naglaki, di no nagpalista ka. Saan pa'y tatang? Yak mo't among ang dagayam di kasta. Agawa am timapan, parang mainayon tinagan mo iti listaan dagiti makaawat. Wan man tatang, mapanak to kalpasan ti panagdalos ko. Sa dino ti papanami edo lakay? Mapanak lang dita barangay hall linda bakay. Mapanak man mo't agpalista. Nadakamat nga minitatang itay limabas. Nga dakano ti iwaras ti barangay Asimilya kinabuno. Katagiti naapiktaran iti bagyaw. Ay nawaw. Adda ngam amangan no saan kan tumanan ama ikan lakay. Sayang laeng ti bannog mo. Padasin lakta bakay. Naapiktaran tayo mo't iti bagyaw. Wen ngam amangan no dagiti kakabagyan dan tumanan ti ikanda. Kas na ko nakitayin, padasin talat tabakal. Amangan no maasyan damot katata. Oho, dagita pay laeng mati kunam. Kaslasaan dan tupay ang makarik na. Mapanak la tabakay. Isupay mo no adda ti maitid dang abuno. Ure basiklay, tani. Nanginamot ti abuno ken similya tinatan. Sa dino ti papanan ni Pare Edo, Marilinda, nakitak alimabas inay. Mapan ka no agpalista ija barangay hall, Mari Kunching. Aywan, adda iwaras da nga abono kun similya tinateng. Naimbag ko naman no mapagasatan kami mat kanila kay ko ang makaawat, Mare. Day tati saan tayo asigurado, Mare. Amuyo matan ti style day ta a Kapitana Gladys. Naku nampay, Mare. Aging ka siguro ita, nasakit tinakam na iti sityo tayo, tanaabak nga min ditoy. Oray pay. Saan arason day ta, tapno saan da tayo apagserbyan. Nagkapitan pay lang arod, no kastamo laang. Saan tayo mat nga ammo, no anya mat ti adda ka panunutan day jay a tao, Mare. Nakitam ka di ti listahan nga impose day ti barangay Edo lakay. Kita man, nadatinagan tayo iti listahan na kiti makaawat. Anya kung mahapay awan manan Apay ngay. Ay no, idi pa nga ibagbagakken ka nga alanganan a mapilita. Ngam di naktumang ngamin patpat dyan. Ni tatangay, adda ka ditinagan na. Awan mo't laeng. Manmano tayo ang napili dito'y sityo tayo. Kadwan kitagaamyanan. Ne, sa urmat ano kasta ti aramidin da kapitana? Sa ora talaga. Kastoy la kanayunan. Tunggal adda ayuda. Sityo tayo akanayon ti last priority. Sayang lang gam ti banog anapan nagpalista no kastamat lang bakit. Ano santan ti gumatang lakay? Wala na, anyang arod nga. Si Kamagayam, Edo anak ko. Anya ti aramidam dito balay. Kahit kailangan makasarita tatang, ay makasalagdardaras kayo may. Mapanak dita barangay hall. I-release dati si Milya ken abono itasan ka day. Wen, iso na lang tawan mo tinagan yung tilistahan na kiti makaawa tatang. Ay nawaw,
Kasano na pasamak dayta? Kit nagpalista ak may Nusyak tida kayo. Saan kayo namapan tatang? Sayang lang ti banogyo. kasano pa yun dayta? Sa pa'y isuday jay tinamnamaak nga imulak malay. Gumatang tayo tulat ng tatang. Awang mo ti maaramidan tayo. No saan da tayo nga ikan? Ay, sayang. Di balin na tatang. Di balin asaan tayo makaawat iti ayuda. Basta agswerte tayo latta kuma. Agpailakin ton bigat. Mapanak gumatang iti imulami. Igatangan kay tulatan. Nakamisuot kamat nga imay, Marilinda. Ay, husto ti atap ko, Mari Kunching. Saan kami manan ang makaawat iti ayuda ita? Nukas na, at dagaya man listaan. Wen, adda. Naimbagkan ka tadanagan mo, Mare. Pudno, Mare. Wen, adda tinagan mo iti listaan nga inpost ti barangay hall. Da kami ti awan. Apay ka no. Ay, jak man mo, Mare. Mas daawak. Tajay da dumaasaan mo't nga gargarden. Isuda pa iti addanagan na iti listaan ti makaawat iti similya ken abono. Da kami nga aggarden ti pagbiyagan na. Saan kampay mo ta mapagasatan? Oo na yan. Apay mo't nga ikanda dagiti saan nga aggargarden. Day tangarod, Mare. An-anuan da nga tangay ti maawat da. Katawang mag-garden da. Agpaila kita halinda bakit? Anya ti aramidem ijay. Mapanak gumatang iti imula ta. Awang magganti namnamaan ta. Ay una. Nasaysaya at pailakay. Paunay mo't dagitang opisyal. Datayo mismo agarden ti pagbibiyagan na. Awan ti maawat tayo. Ay, sayang nga rod. No saan ba't lang amay mula dagiti inwaras na. Barang makita ni Kapitana ti kamaling nga inaramid da. Anya nga tatiin kastada ang nagpili. No asino siguro ti amamuda. Agam, anya kay nga rod. Awan ti maaramidan tayo. Ala, agsagana kakit din no agpaili ka. Tapno saan ka marabyan. Un bakit? Irwar mo mutan ti kwarta nga igatang ko. Adon samot ng tigumurakan ka, Kapitana. Ay nawaw, apay ka no. Gaputa saan daan nakaawat iti ayuda. Ay niya ko matipagsakitan tinakam da. Kat saan dapat adi-surfing. Agreklamo dagiti gardinero asaan anaikan, Kapitana. Nasakit tinakam da, taawan tinaawat da. Ngam dagiti daddo maakalugaran tayo nga awan met ti garden da. Isuda pa'y tinakaawat. Ay kasta talaga. Swerte da. Anya? Mabalin ka di, Kunching. Sana kum conformity salsalod sodam tabi siya. Kas makita mat, ado ti kliyente. Samaysa, nalpasan dayta. Naiwaras min amin nga ayuda idi pa'y kalman. Ibagbagak na ang may Kapitana. Di kay agungot Indanon ko laang tinangag ko tapno aware kayo. Ada ka matgaya man lakay. Agkapika ka de. Saan pa'y bakit? Anyat na pasama. Apay akasta tilangam. Kastoy ngamin bakit? At dati nakaluga na ka-beneficiary iti naiwaras nga ayuda di kalman. Kat, Ilaklako da ti ayuda anaawat da. Ije dadduma, ije parataan. Timot dadduma, ije sentro. anya? Sayang mat. No saan dagayam nga imula. Saan damot kaming nga gargarden? Di ilako da, tapno adda ti pagkwartaan da. Saan damat gaya makasapulan. Sa pela ko ma, tadda ti mangidanon kan Kapitana. Barang makaamiris mo't day tao. Istoryal tuman ka ni Mari Kunching tinakitam lakay. Isunto ti mangidanon ka ni Kapitana. Close kayo ka ni Kapitana. Saan ka di Mari Kunching? Apay ana sa ludsod mo, Marilinda. Wen tada nakita nila kay ko idikalman di nagpailay. Anya tinakita na, Maray. Ilakla ko kanumat dagiti daddo makabarangayan tayo ti similya ken abuno anaawat da. Anya?
Masigurado ka dagiti na ikan nga awan met garden na tinangaramid iti kasta, Mare. Ay, nasken amaamuan ni Kapitana ti may papan iti day tabanag, Mari Linda. Idanon mo tuman ken kuana, Mare. Saan dagaya makasapulan day tanga ayuda tay laklako damat. Sige, ibagak tuken kwa na no lumabas manen iti paraangan me, Mare. Pudno ka di tinadamag ko. Daw anak ko. No may papanday tayo ti similya ken abono, mainla ko dagiti kalugaran tayo anak kaawat. Husto tinadamag yo tatang. Anya? Ket no nakita nga ilaklako da dagiti naawat lang ayuda di paradahan. Yetad duma, iti sentro. Ay nawaw. Pinagbalinda mo tin anegosyo. Kasano nga gamin tatang? Kamali tinaging warasan da kapitana. Agasem nga, tauresan agar dinero ket nakaawat lattay iti ayuda. Dahil tatiriga na. Isasan nga epektibo dagiti programa ti gobyerno no maminsan. Tasabali mo tagnumnuman. Saan ang mausar tinakaiplanwan na? Putnulaw ni data tatang. Wingayam, nakagatang ka din iti similya. Wan tatang, isutin niyag ko. Agraman ti pawit yo. Adamat tayo. Si kamat gayam ti lumabas, Kapitana. Mabiit man laang taddat ibagak. Agawaam dagdardara sa kunching. Nadamag yu ka din, nga inla ko dagiti beneficiaries yo ti similya ken abono a naawat da. Sino ba tinakadamagam iti dayta? Nakitam ka di mismo? Adda ti nakakita, Kapitana. Ayawanan imbes a maimula dagitay, inla ko dakit din. Ay, katbayan nyo ida. Kukwada nga ro dayta. Iso damatan ati makaamo no anya ti kayat da apangusaran. Winangam sayang matdagijay, Kapitana. Imbes a maimula ko ma. Di ka ngamin man nakibiyang konchita. Makarengreng dagita reklamom. Awan Addan to ti maibaga dagiti kabarangayan tayo a farmers no maamuan da ti kasdeng inaramid dagiti inik kanyo. Tinapatag, naiwaras men day nga ayuda. Saan me akinurakot? Saan nyo akinurakot? Ngam kam malimot tinangiwarasan nyo, Kapitana. Isubli kon to'y binulod ko at timba, Mari Concheng. Agyaman ak. Awan anyaman na, Mari Linda. Ay, gayam. Nakasaritam ka din ni Kapitana, Mare. Mare, indanon ko kankwana ti may papan itinakita nila kay mo. Ngam iti kasjay asungbat na. Madlaw nga awan bibiyang na. Ay, nawaw. Saan anasaya ati kasta mapaspasamak, Mare? Kasanungay nga rod nga umasinso ti barangay no kastalaang. Anya nga tanong mapanlaangan ni Pare Edo ije barangay hall. Isulaangan ti mang istorya iti nakita na. Ang mga nuagbuteng ni Kapitana. Diyak masigurado no kayat natin maman. Ngam padasag akasarita, Mare. No agul ulimak tayo ngamin, Mare. Sigurado asaan da abaliwan ti kasta nga aramid na. Ang mga no panunutin da nga uto-uto tayo. Wano kabuteng tayo ida. Sige. Kasaritak to nila kay ko, Mare. Anya ter aramidam dito'y barangay hall, sika, Edo? At dati report ko, Kapitana. Anya day jay. Amuyo ka di tinaramid dagiti inik kanyo iti libre nga abono ken similya. Anyat kayat mo asawan. Nakita nga ilaklako da di paradaan, Kapitana. Kasano ba ngamin? Ora awan ti garden na, inikkan nyo. Swerte da. Saan mo't anasaya ti kasya, Kapitana? Da kami agarden ti pagbibiyagan na ti saan anaikkan. Better luck next time. Takastabay lang ti sungbat yo, Kapitana. Apay, anya ti aramidam. Sana siyak ti bot-bot ngam, Edo. No saan pa mabaliwan ti kastang aramid yo? Ag-report kami ni di munisipyo. Napurot matiolom, Kapitana. Marurodak iti dayjay nga, Edo.
Husto mat, tinaybaga na, Kapitana. Na, takas tapay lang matibagam, Dodong. Anya ti kayat mo asawan, yaka mo ter aramida. Sana kasta, Kapitana. Ngam kamali tayo piman na jay. Nagitilang kumaadda ti pagmulaan na tinikan tayo iti similya kinabuno. Ay, agsardang kaman si ka, Dodong. Oray siya, Kapitana. Adda tinakitak amang ilaklako iti naawat ng ayuda. Panagkunak, kat panawanan, tapno agbalin tayong istrikto. Iti kasta, kat dumanon titulong kadag iti pudnong agkasapulan. Saan kat akum kumpormila ditan? Oh, kumusta lakay? Nakapagsarita kayo matlang ka ni Kapitana? Wan, nakapagsarita kami bakit? Iso na lang ta saan matadumngag. Obserbaran tayo pa'y lakay. No sa anak laang ama kong konsensya. Medyo munisipyo ti pagreportak. Ikan tayo pa'y iti gundaway lakay. Kat dumadi ti panagsasauna itay bakit? Nakigtot siguro iti imbagam Ngam sigurado ang mabutang matlang dayjay ang may report iti munisipyo. Sapay istrikto ni Mayor no may papan iti kakastabanag. Bara nga, nung baliwan dati kastang aramid da. San lang at tayo tagrekreklamo iti kastang mapaspasama. Agraman da duma ka baranggayan. Agreklamo damot tayo. I-review man day ti alistahan, Dodong. Listan! At damanan ti maiwaras nga appliances para kadagiti mothers dito'y lugar tayo, analay ngagdayet. Ti kayat ko kat ag-survey ka. Ha? Agpatulong ka pailaang kadagiti padam akagawad, tadyak mat masango. Ti kayat ko kat pilyan nyo anasaya at dagiti maikan, tapno saanen amaulit tinapasama. Ay nawaw. Nagbutang kayong sabat itimbaga ni Edo iti naminsan nga aldaw, Kapitana. Naamiris ko ahusto tinakuna ni Edo. Sayang ti pundo no saan amausar anasaya. O sige, Kapitana. Nakamente makamu iti paparamid yo. Siguraduan mi, a deserving ti mapili, tapno awanen tiriri. Ay, nawaw! Usarin yo anasaya at tipundo ang maaawat yo. Itadyo kadagiti deserving ang makaawat. Iti kasta, maliklikan tiriri. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adaman ti saludsudak kan kamanang Juliet. Hanya day ta, Vivian ading ko. Mano ka di ayat ti tawin ni Lovely akalugaran tayo manang. Ading mula ang dayjay iti mano abulan. Apay ka de? Kastamot lang ang tinakuna ni nanang kanya.
Apay nga rod ana sa ludsod mo. Nakita namin ti impose na iti Facebook, manang. Ay, wan. Birthday na ita. Ngam 25 na kanulaang Anya, kasano ko maa 25 na? Kat no 28 mo matan, bibiyan ading ko. Kita ang ti post na manang, oo. Na, una yun day tatao. Agulbud pa yan, iti social media. Ag-commentak mamat iti post day jay alable. Anya nga ti i-comment mo manang Juliet. Happy 28th birthday. Ay nawaw, ang mga nuguraan na kamanang. Saan mat siguro? Ang awag laang mo. Inton kwan, dakes kanto iti imatang na. Ang awag laang kunak lang arudan. Uray pay, kasano no sakitin na ti ibagam, kat 25 na laang kanungarod. Ay saan ana saya ti agulbudan niya? Iti anya ko maaga po nga ibagana at 25 kat 28 na matan. Feeling ubing nga rod iti social media. Papansin at talaga day dya ama ng Juliet. Nay, apa yan lovely anak? Nag-comment pa lang iti post ko. Ay nawaw. Anya ting kumit na ya. Happy 28th birthday. Kunanakit din. Anya ko ba ti pagsakitan tinakam mo? Kinasaya mo ti kumit na iti post mo. Basta, Jack maguston ti kas dya a comment na, tata. Si kakigi mo anak ko. Nagsimpla na ba? Ay, saan a simple day jay, tatang. Ado dagiti followers ko ang makabasbasa iti comment na. Ibagam kay kuha na ata idilit na. Indilit ko na. Sigurado ako nga adun tinakabasa iti day jay, tatang. Ay, marurudak iti day jay tao. Ne, indilit mo't nilabli ti comment ko iti post na. Kunak tumot ngamin kan kamanang Juliet. Feeling ubing nga talaga. Siyak tupay. Proud aklat namot uray dandani agtrenta akmatan. Kasta at imayat. Saan kat aday ta agulbud ka? Tapno laang agrup-rupa ka nga ubing iti social media. Amin tayo matlaang kat bumakat. Iti anya pa lang agapong agulbud tayo ngay. Saan tay nga amo no anyamot ti kapanunutan day ta lovely manang. Agasaman? Tinawon nga ag birthday nga basaan matan amanayunan ti tawon na. Talo at tawon sa matan at 25 na. Si kakit di mat manang Juliet. Puno mat bibyan. Luk-lukon lang nilabli ti mismo abagina. O, sigabat gayam ti lumabas iti paraangan mi Albert ading ko. Sa dino nga iti papanam. Apa nakitenda kasinsin lovely marang Juliet? Apa ijay? Kasangay na ngamin ita mana. Wan nga agpaiso. Ay, mano nga minan ti tawon ni Lovely akasinsin mo? 28 na naman na. Kunak tumay. Ay nawaw. Apa yung sa reaction mo marang Juliet? Wan tati ko na iti Facebook post na ka 25 na kanupay laang. Saan 28 nang? No kasta, talaga ahusto laang ti bilang ko. Mabalintag sa Luzon, Uncle Tonyong. Anya ti sa Luzon, Albert kanakan. Manungaminan ti tawan ni kasinsin lovely tanggal. 28 na. 25 ka no, matimpos na tawan na iti Facebook, Uncle. 28 na kanakan. Wano, ibay na lang siguro ti hustong edad na iso kasjay. Kasaritak naman ti kasinsin mo, may papanit iday tabanag. Sana Uncle. Ang mga panunutin na bibiyangan tayo tibiyag na. Nasaludsod ko lang. Tandamot tinagsaludsod kanya. Napod no 25 timpos na. Nalawag ang agulbod. Saan ang nasaya ati agulbod anya? Nukas na, nakasaritam ni Albert akasinsin ni Lovely manang Juliet. Wan,
Anya ngay timbagana. Siyempre, gusto ti bilang ta. 28 ni Lovely ita. Saan at 25? Amo manang, sigurado nasakit tinakam da di alavlikan ka. Ay ama, nag-react tayo laang ba't itinakita tayo nga in-post na? Saan ba't nasaya taluklukwan na tipada na tao? Di na siguro kaya't ti bumakit Iso asaan amanay na yunan titawan na. Feeling ubing iti social media. Sanda tayo ama pabasa iti kastoy a reaksyon tayo. Tamadlaw mga gululbod. When matkit di Sigurado ak asaan lang adata tinakadlaw iti dayta. At damot lang ang dagiti daddo maakalugaran tayo amas daaw. No apay at 25 ti imbaga na atawan na manang. Ngamjak mo tin mabirukan ti comment da. Ang mga no indilit adagos ni Lovely. Isuplik man to, binulod ko a planggana yaw, Juliet. Agyaman aklaw na yata tatunyong. Saktirong pangagyamang kang ka. Ayun kaya. Adto ti pasit amakan. Naimbaglaan nga dati, maramanan nyo din saganan nila Blady kasangay na. Ay na, agyaman aklaw na yata ta. Ayun gayam. Mano nga minan titawon ni Lovely ita, tata? Ay na wow, 28 na. Kunak tumay. Apay ba na sa lutsod mo? Nakuna na ba ngamin at 25 na laang, tata? Ay, 28 na. Ang katawanan na lang, magkinibibya na kasinsin mo. 28 na gaya mo. Noon niya nga tati makagapo, masapul nga agulbon iti social media. Agtugaw ka man, tagsarita ta, Lovely anak. Anya tiba gam tatang? Huwag mo ka di tinadamag ko. Ay nawaw. Anya tinadamag mo tatang? Ibagbagam ka no ba, 25 mo lang. Ha? Agdindinamag, hindi to'y barangay tayo nga gululbog ka. Sino mo tinakadamagan yung itikas na tatang? Awan mo't Facebook yun? Nasa lutsod mo lang, ni kasinsin mo nga Albert, hindi birthday. Sang kulang nga na ibagaking ka. Anya? Amo manak ko, sana nasayat nga gululbog ka. Ha? Talaga makangag ka, nukas talang ti arabid mo. Ibagada pa'y na feeling ubing kay ti social media. Oh, Lovely. Ada ka di masapul mo? Ay nawaw. Agin didiam mo kapay lang mat di tama ng Juliet. Nasakit ka di tinakam mo kanyak. Saan ba't nga bin amasapul nga comment kay tikas dya iti post ko? Papansin ka man. Oh, apay. Saan ka di apod no at 28 mon? Apay ayaman nakibiyang kalaunay. Amom Lovely. Saan anasaya at nga gululbod ka? Iti social media pa'y mat. Isungarod mati kayat ko. Anya ko matibibiyang mo. Ay na, luk-lukom la ang tabagbagim. Sa maysa, saan la ang asyak tinakadlaw iti dayjay a post mo. Uray dagiti kabaranggayan tayo. Mas daaw dan. Agasam nga ita ibagam at 25 mau uray saan mat gayam. Dayta ti paglaingan nyo. Ti makibiyang iti biyag ti sabali a tao. Lukas tala ang ti aramid mo. No nalaing kang agulbod ay awan na. Ada talaga ti manggagmaw. Kentap no ibagakken ka. Saan nakababaen no 28 maun. Ti nakababaen. Kat no agululbod ka tapno laeng agruprupa ka nga ubing pay. Nasalaw ko ni Lovely di tadalan itay. Dito'y ayan mo ka di tinaggapuan naman ng Juliet. Wad, kasta unay ti unget na. Naimbag man ta saan na ka nga impungot. Saan matkit day? Nangagkumatlaan nga iso ti pagsasaritaan dagiti marites di ta waiting shed itay. Ag dinamag nga rudan, dito'y barangay tayo ti kasta nga aramid na. Feeling 25 uray 28 nan. Anya nga ta
ti maala no agulbod iti social media. Bagi na lang at iluklok ko na iti kasta nga raramiden na. Naimbag ko mama no di nasakitan ti may bagakan kwa na. Imbis a pagnakman na kuma. Sa di nung tinagampam ka, Sinsin? May saka mat Albert. Ay nawaw, anyan napasama kaya ka, Sinsin. Nadansam, nakaapam dita. Di nakpakibibiyangan. Mabalin ka di. Anya, Maan-ano ko maaya no ibagak at 25 ko lang. among ka, Sinsin. Saan mo't anak kababain no ibagam ti pudno nga edad mo? Isungarod mo ti kayat ko. Narigat ti kasta ka, Sinsin. Mano atawan ng tinapalabas. Ngam saan mo't tin ananayunayunan ti tawan mo? No siyak ti sika, i-edit mo nga minin day apos mo. Iti anya kumaga po? Ay na, ado dagiti kalugaran tayo ang makakikita ka, Sinsin. Mas daw pa yung didagduma. Tanya kumaga po nga agulbud ka pa ilang. Makapasuron dagita ang kalugaran tayo. Man ano nga min ayan no, i-delete mo. Non yaman na nga impos mo. Ay na, siyak lang ti mauma. I-block ko amin idan. Ulitig man saan saya at nga gululbud kay ti Facebook. Para tawon laang. 25 nga rod mati kayat ko tatang. Ay nawaw, lok-lok kom lang tabagay manak ka. Adda talaga ti may pagadag iti kalugaran tayo no kastarang. Panunutan da no niya ti kayat da panunutan. Yakam mo, nandiyo ti kingkinan mo. Awambutan deng gemasaw. Nakitam ka diti impose ni Melissa ang kalugaran tayo, Manang Juliet? Anya ti in-post na Vivian ading ko. Sigurado ak ani lovely ti patpatamaan na iti daytoy ang post na, Manang. Anya ti in-post na aya. Ti kalugaran tayo kanu a feeling ubing iti Facebook. Anya? Una yun ti kasta mapaspasamak. No apay nga minamasapul nga agulbod day dya alabli Karkaro agumura kada tayong makita na dayjay ang post. Binagaakmat ten ide asan amasapul nga agulbod. Ngam awan to madenggen na. Anya nga ita. Isupay kit din ti pagsasaritaan dagiti marites dito'y lugar tayaw. Karaman ka, Manang. Isumot ti pagsarsaritaan tano kasta nga umayak dito'y balayo. Ay, gagangay na Agsagana day tamili sa kanya. Sigurado ak nagtutulag dagita kaaruba tapno ibasdak. Ay na, no saan ko mga minakas jay tinaramin mo. Diyawang ko matimangag mo. Anya nga pudno matibag mga da feeling ubing ka tipis mo. May sa kayo matatang? Ban ano nga min ay ano, ipos mo ti husto nga edad mo, lovely anak ko. Jack nga rod kaya tatang. Nakababain. Gaya nga min ti kasta. Talo at awan tinapalabas. Ngam ibaga 25 mo pa lang. Anyalangan ti panunutan dagiti Facebook friends ko tatang. Saan mo't a big deal? No 28 mo na anak ko. Ulit ang manan. Saan na nakababain? No 28 mo. Di nakababain. Kat mapamu ibaga at 25 mo. Uray saan mo? Ay nawaw. In-edit magaya man nila ti Facebook post na Vivian. Wen, idi pa'y rabi Manang Juliet. 28 matanting kargana. Nasaya at no naamiris na tibidot na. Ngamin, isumot lang tinakababain iti imatang dagiti tattao ang makaam mo iti husto nga edad na. Pudno launa ay ading ko. Iso asyak, oray 45 kon. I-post ko lata. Amin tayo magkabumakit. Husto ka Manang Juliet. Agura ka. Nene, insamat labli ti sumungad. Ayun nga paiso. Anya nga tati umay ibagaday ta ang tao.
Anya ti masapul mo, lable. Ko imayak na kayat ko ti dumawat iti pamakawan niyo. Pasensya kayon pinagsasawan kayo iti. Okay lang. Husto kayo. Sana masapul nga gulbudak. Tapno lang ang grup-rupa nga ubingak iti matang da iti Facebook friends ko. Saan mo't nga binanakababain no i-post mo ti husto nga edad mo, lable. Tinakababain kat ti agulbud ka. Kas tamat lang tinakunan ni tatang kanyak. Nasaya at mata nakaamiris kan. Barang sumardeng matandag iti kalugaran tayo amang imarmarites kan ka. Basol ko mat lang. Maapayakas di ti reaksyon da. Saan ko matida mapabasol tanagulbuda? Saan ton maulit ti kas dyan ngay naramid ko? Ay rumbang laag, lable. Agtugaw ka pa kinitag kapitayaw. Ay, nawaw! Di mo ibain ti husto nga edad mo. Taamin tayo kat lumaklakay kan bumakbaket. Kang runaan iti amin, di ka agulbod. Tasikan tumatlaang tinakababain. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ado ti matrabaho inton bigat. Ngam di mo ten sumrek ni Ramon. Wan ngalod bas. Hapay, ada ka din ti sabali at trabaho na. Tasan mo ten ngam umay. Katadapay ti advance na kanyag asaan lalay karo. Busy ang amin day, boss. Nang luna itata pa nagkakampanya. Ha? Sana bali, mapanak ay bala din ton balem. Inakman damagin no, makaumay inton bigat, boss. Wan man garon. Ano something mapantan eh. Masango. Ibagam ken kuana. Ngagbuhos kayo iti bim inton bigat. Karnas ken nga adu kayo. Wan, boss. Kan mo isa, ipalagip ko ken kuana ti utang na kanya. Tama ano, nalipatan na kindin na. Sigang pare. Wan pale, imaya kon ata, sana kami ten maulay nga umay jay site. Ha? Kat anya kay, makitrabaho ka kalin inton bigat. Ay, saan pa pare? At ang amin tinapatiga pag namin ni Sir Bob's inton bigat. Ha? Amumutin pare, panagkakampanya ita. Isoanas kan akanayon ng akadwalay jay. Isimani ko naman, George. Kasano ngayon di trabaho tayo pali. Kat awan mi ti sabali ang ayaban mi. Ken baysa, nakuna ti aking balakan yak nga, adape kanu ti saan mo ana ekalong advance mo. Po, unay na ya. Manulaang mo dahi pare. 1.5. Unay na ya. Anya? Kunang mo lang saan ko bayadan dahi jay. Ibang kin ko na pare ya. Bayadak dahi jay. Ang mga no isulakit din ti saan na apakaturturugan ay nawaw. Anya? Asino yung mga mangag ko akasarsarita mitay lakay? Ni Lloyd man. Ha?
Tapay. Kanya tiyo may naimbaga. Imbaga na nga rot ang mapanak ka nagtrabaho dyan sa itin bigat. Nambarak ngay mo't amapan. Ha? Mapanaklatan ija ayan ni Sir Bobs. At least, dakdakkel nga amang tiitid na kanya. Ngam ti sweldok kinila kay Ponsyo. Aywan ingkalatan ka ni Sir Bobs. Dakdakkel ti itadnakin ka. Kadwaam lang amapan ag kampanya iti naldaw. Ay wala. Isong ano adda itid na kanya akwarta intun bigat. Maparin ko bayadan ti utang ko kinila kay Ponsyo. Anya? Larigat man. No mabangungot iti rabiin o saan na ama iturturugan ti utang ko kengwana. Makabasbaso tulakit dia di na oras. Ay nawaw. Nagalas matan ti ugali na tayo dya Ramon. Wanang alo tata. Idi umut-utang kanya kiti kwarta. Nagsingpat. Ita ngay bagbagak ng may trabaho. Kastagid din ti bagbagala. Nasya. Nailwama ko ni takas dyan ang ugali na boss. Ha? Nuadra kwarta na alastog na amin alastog. Ulay putin ta. Numalpas to ti panakakampanya. Aksapul to na dyan ti trabaho. Nagalas matan ti ugali na. Itala nga adda kwarta na tayo dyan. Apay, agnanayon ay nga ikan dya tao nga ikam kampanya na. Ay nawaw kunak manen. Ay na bakit? Oray saan ka na ama pa nagtrabaho inton bigat? Ah, taapay. Naku na ngamin ni Sir Bobs kanya. Nga ibagak kanukeng ka. Ano kayat mo? Umay kamot ka na kami inton bigat. Ha? Tada tayo timapan mga kampanya ken kuana iti barangay nagsuswan. Kasta ka dila kay? Hmm. Ay, kuwan mayatak iti dayta nga imbagam. Ay na, kamaudyanan na. Nalaklakamat lang ang ti trabaho. Ay wala bagay. Saan kan amapan makisik kay taltalon? Umisit ka lang ijay. Bayam dalindakin bakit usang amapan. Sana bale, ta naglalaad kin nagingisit da. Isuda ti may bagay siya kabudutan. Gusto kay tinayta nga imbagam lakay. Pudno mga may pa. Iso ngayon tumigat. Masapa ka amapan ija ayan dalinda. Ta ibagam kin kuha na asaan kan ang makitrabaho kadakwada way. Uwin lakay, matungpal. Ay, pasensya kan kumare. Ngam sanak ngamin ang baka umay ita. Ah? Apa niya kumare? Mapan kami ngamin ijayan ni Sir Bobs. Kadwaak nila kay ko. Mapan kami kano ang kampanya. Kasta ka di? Ay katuan anya ngay nga road. Ala, kat anusan nyo pa ilang kanina na usang tiagsag ka na kayo laang. Ha? Uray sublik to'y tangdan ko nga inted mo, mare. Ang mga numumay pada kan tukit di kanila kay Punsyo, asaan na may turturugan ti inutang nila kay kukankwana. Ni, anya ka din day tangay bagbagam mare. Ay ipagpakaunak lang, mare. Amok nga min ti ugalim no maminsan ka. Nang runa no may papan iti kwarta. Anya? Isu nga awata mo daytoy, mare. Isubli kong ti kwartam. Kukwayo laang tagsik ka. Ang kampanya aklatan sa anak pa'y amabannog. Puunay nga ugali ni Nelia. Wan nga rod nana. Oray adda ko mati sa bali apakitang danan na. Wano anya di ta apagtaudan ti income. Saan ko maakasta ti baganakan ka? Wan nga rod nana. Kasla saan nga agpampanunot. Saan akasla? Talaga kat asan ngagpampanunot Ha? Nasayat ko mga road. No masigurado na ang mga bakjay tao nga ikamkampanya na. Tapno masigurado nga addan to ti ited na kadakwada nga agasawa trabaho da. Kumaana na. Ay, nagalas at talaga ti ugali da nga agasawa. Ay, nako. Kunaklakit din no asino ti masabat ko kasla subsubra ti puor kaput kinangisit nan. Sika magayam ko, maray. Anya? Sobra mo tayo ta kinangisit mo. Ay, naguyaw kamutan kumare. Ay, saan kabot nga uyawan, kumare? Ibagbagak la ang tipod no. Saan aya?
Anya? Ay, naimbag lang. Ta saan akong nga agsiksik ka, kasken ka. Tano agsiksik ka akpay lang siguro aging gaita. Malamang sa malamang, kastamet ti kangisit ko. Alamare, no awanen tinasaya at nga ibagam, ingkan iti papanam. Saan akasta nga aguy-uyaw ka abigbigat? Ay, uwan ko, mare. Inakon na talaga tagur-uray ni Sir Boobs. Mapan kami manan agkampanya. Oh, apay akas na tilang amlakay. Kasla na o nagtipang panunutam Saan man? Pampanunutak lang amin. Akas lang napigpig sa ti manok na ijibangil. Ngam ti kampanya tayo. Pag ko naamat, Di mo ayaman law. Nga amin apapanan tayo. Kat saan na tayo nga ikan kano. Natimtimbang kalakwada ti kalaban ni Sir Bobs. panagkunamlaang day talakay. Manghabak ni Sir Boobs kunak tumat. Ay, sapay la ko mga rod takasta. Sapay la ko ma. Wen ka di lakay. Uray pupuutam to. Agpukaw kanto iti ay nawaw. Gaputa isunto ti mga bak. Ha? Ket no mapasamak day ta, maikkantan to iti trabaho ta. Agnanayon ton asaan ta nga agtrabaho iti kapudutan. Di mo pa'y laki ni Bob ti awanan ba tapno agnakam. Bay amon nana. No siyak lang tinangibagaan na iti kasta. Pinagsasawak oray adda kami iti igit ti kalsada. Wano iti kaadwan ti tattao. Diyak lang amin ugali ti makiap-apa, nana. Iso ang nagtaltal na aklatan, Sa bagay mo't di Makaamun ati panawan kan kwa na. Ay, sapay lakumata saan nanto ang pagbabawyan amin ana isawang na kanya. Ay wala. Sapay la kumangaraw takasta. Pulmado Punaklakid din no asino kan. Siya ka magampali. Aywan pare, relax. Siyak lang dito. Abay, saan na ko na mailasin? Gapu itil lang Ha? No kasano nga minti kinatair ko ide. Ad-addamanan ating maira kita. Gaputa saan ako nagtrabaho iti kapudutan. Anya? Kat no mangabak ni Sir Bobs ay nawaw. Talaga a goodbye construction works. Ijay kamin ton opisina agtrabaho kini bakit ko kunak to ay nawaw ko namanan. O na yan. No sakit saan ako na mailasin. Gapuiti kinatair ko. Sika, saan kamutan a mailasin parts? Gapuiti kinangisi mo. Nagguyaw kami ten pale. I'm just telling the truth, pare. Saan ka nga uyawan? Nagturad matan ni Ramon ang ibagakin kay Tikasta. Wan ngalod boss. Talaga asinigurado na ang mga bakje tao nga ikam-kampanya na ya. Ay, una yan. Sapela ko mga lod ata, mga bak nga akpais to. Ay, wala. Tapos Sandra ang nakababayin. Tane, lamag ko kat uray ni bakit na. Kasta mati ba nagsasauna ka dagiti sigod apakitang tangdanan na. Anya? Wan, ibang pagana kanok, anak ang isngisitin ni Linda, gapu iti kasisik ka na ijataltalon. Ay nawaw. Talaga na dyan nga agasawa. Nagtulad na nga agsasaw iti kakasdya nga. Punamlan no saan nga subyan ti sigod at trabaho da. Uray saan da subyan. Saan alasayaday dyan nga ibagbagana. Nabayag nga iso ti trabaho da. Ang nagtataudan ti kinkinan da. Ngam ita, katawahan dan. Gapulaeng tadda ti tao nga ikamkampanyada. Ibagayon tumakadakwada boss. Bali ang nakay ti ding genda. Ho! Ho! Mawanday doy! Awanin! Ay, una yung tikastoy. Kunaklakit din ang mga bak ni Sir Boobs. Saan matgayam? Awan bakit? Napigsa ti kalaban na. Huwan nga rod Ang asim man ti lamang da. Ribo ko naman. Talaga napigsa ti sigot ang mayor. Bakit? Ay, katanya ngay nga rod. Aklo ng taylatan.
Asaan na paya panahon? At nantulat ta ka di. Sa bagay mo kanya, Ninamnamak lakit din ang mga amak. Kat maikanta iti trabaho. Ngam saan mo't gayam. Ay, una yan ti kastoy. ano sulat na bakit? Kasi tinakunam at dantulat ta. Anya ngay pards, si kamagamday ta. Ha? Kunaklakit din no ada ka ni dyan munisipyo ang mga opisina. Alado met data imit mo. Ah, si kamot pare. Amom lang aro din ang naabak ti gam kampanyami. Gamakastapay lang ti sa umot. Apay, na-offend ka. Ipagamlayang ata, agbuksang takil din. Una yan, Anya? makapail na katapnam mo. Hindi madamati pa nagkakampanya. Naglastog kayo nga gastawa. Itatanabak ti tao yo. Kasla kayo pimpiman iti Facebook. Paawa effect kayo met. Ha? Di kayo lamabayin ang mga ipupos nga awaan iti kaninyo. Diyos miyo malimal. Agtrabaho kayo kami. Saan amang namnamalayang iti politika? Mawatam, ha? Pare, Agpupos kayo kanya. Bakit mo nga awan ka rin yun? Mabayan kayo met, Hey, ito lang yun sa amin. Tinta kinapos ko ti lupa yo. Ay, makapaulak at talaga day di Anelia. Ay, nako. Taapay. Agasang manday ti ipopos na iti Facebook, nana. Kurang laangan kat ipakaamunan nga awanan ti kanandang agasawa. Paawa effect. Nana, dilagpain. Ay, adaya nga minti ba inday jay katawan mo. Ay, nawaw ko nakmanan. Sa bagay matkit di, Idi pa'y laang kat awan babaindan nga agasawa. Apay, awan nga tan ti ito jay income kampanya day. Awanin asiguro, tanaabak mo't nana. Kan may sa, no adda ito dayjay, saan nga agpupus Danilia nga agasawa iti nonsense. Ay, ugali da ngamin, ano pa nagkakampanya, katawaan dati nagtrabahuan da. Anya nga ita, sigurado daw unay ang mga bakti manok da. Ang awan mo, isuda ita, tinakababain. Anya, salud-suden nak no adda ti amok apakitang danan? Ay, wen kumakumare. Pang-asim matan Apay, saan ka di nagkuri dagiti paawa effect nga ipopusyo kinilakay mo iti Facebook? Anya? Kunak man, no namimpinsan at inalikodamon ti trabaho iti bangkag, kas kadaan niya pa'y anarigat at trabaho. Ha? Kunak lakit din no adakan ijay munisipyo ang mga opisina. Ay, si kakit dimot kumare. Kutput no mat, nga uray naklakat katawaan idi. Ibagampay asaan na kun amailasin, gapu iti kinangisit ko. Anya? Adal day takada kayo nga agasawa, kumare. Nga no adda ti trabaho ang napimpintas, saan arumbang akat katawaan tinabayag at trabaho. Nabayag nga isu tinangnanganan nyo. Katawaam kit din, sa ita, subsubyam matlaang. Anya? Arig na insarwam, ngemkan ka naman ng danga. Unak man no saan ka rin suplipay kanyak si Karamon. Tata, unak man, nadda ka ni di munisipyo ang mga opisina. Awan na tata, addaak lang mo ti di balay mi. Awan kaming trabaho kita. Iso ang panunot ko ti umay kada kayo. Abay, awan tinted na trabaho, di napal mo income kampanya idi. Tata, kastaw na lastog mo idi. Alya nga ita. Amom, Ramon, makapailag ka. Makikita dagiti ipubos mo iti Facebook. Nalabas mo.
Kurang laeng kat ibagamon nga awan kanan yun nga agasawa. Apay, saan ka mabain? Ni tatamat. Saan nga minanasaya tay tangaramin mo, Ramon? Gapulaeng tay inayabanda ka nga kampanya. Tinalikodam kan katawa amon tisigod at trabaho. Sa ita, agsubli-subli ka. Anya? Ay, awan. Saan kan nga walten? Diyak ka tiyo galim. Uray, saan ka ngagtrabaho na? Urayom latan, nga damaasi iti paawa effect mo. Salbag ka. Ay, nawaw! Di mo katawaan ti sigud at trabaho. Ta mga nusubliam to kat nakababain kalaang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Na, itay pwede da pari puldo ah. Apay ni Puldo akalugaran tayo, Franke, anak ka. Itay pa'y nga aglinabas iti paraangan tayo, nanang. Ay kat bay anya nga road kat dalan damot piman ta paraangan tayo. Sa balit agparparik na kanyak, nanang. Kasanumot anay bagam ti kasta. Agsagana da ita pari puldo ah. Mapanag nagakla nga pudno ti atap ko. Ay nawaw, agsardeng ka man si ka Franke. Anyat parikot aya, agraman ka aruba tayo pagpupudutam. Sa dino tayo nilaylaya. Aday ti kusina, madama ti luto na. Isum ilagayam ah. Ay nawaw, saan ka maawatan si ka Franke? Asino tinang ibaga nga ibabam ti kortina kan irikap mo ti tawa, Frankie Lakay. Kitkitaam madama ti lutok. Awanan umangot tumanan ti balay no kastalaang. Siya akong timang ituloy tar aramidam. Na Agtugaw ka ba lang? anyat mapaspasamak aya. Di ka nagsaludsod. Aramidam kiti timbagak. Ay, agsardeng ka man si ka Frankie. Ni, agtugaw ka pa'y laeng tas siya akong timang ituloy tar aramidam ko nak. Makammo ka man langan dita. Ah, kat, sa dinong ito paparam. Ikayan din nanang. Kita amkit di talutlutwag, tamang maksan. Naimbag abigat mo, Lakay. Kasta maging kabakit. Sa dinong ito papanam. Aduman ng tibulong ti kayo iti parangan tayo. Nas ka na sagadak. San pa limabas deta pari pulto? Magsagad ni bagat ko. Ang mga makaalan iti gundaway da siya tao. Nasken ang makapanunot ak iti wagas tapnusan arumwar ni bakit. Oh, apian na pauli magkamatan. Nasapa pa'y madbakit. Kat man ano kumangay no nasapa. Agtugaw ka pa'y tagkapeta. Madamdaman to Agsagad kanto inton madamdama. Agtugaw ka pa'y nga umuna ta itimplahan ka iti kapem.
Mata man, Mare Jonah. Anya tigatangam, pare Frankie. Adda ka di pa tila akong akurtina, Mare. Ay, ado pa'y mat, pare. An-anom ti kurtina, aya. Kasapulak tinapos ko la kurtina, Mare. Sukatak lagi ti kurtina, mi. Anya? Innem ti kasapulak, Mare. Ay, nawaw. Saan ka amaawatan, pare? Apay aya amasapul anapuskul ti kurtina yo. Nariga tayo, Mare. Narigat ti anya, pare. Aglinabas ti kasinsin mo apuldo iti paraangan mi, Mare. Good. Sigud mat nga iti paraangan nyo ti dalanda, pare. Sa bali nita, Mare. Madlaw ko akas lang mga alalang iti gundaway. Mangal alay ti gundaway. Mga alay ti gundaway, tapno makita na ni bakit ko. Anya? Sika talaga, pare. Tiltila man ngami ng ti mapampanunot mo. An-anwam dagiting yawid mo a kurtina, Frankie, anak ka. Sapay nagpupuskaw. Sukatak ti kurtina tayo, Nana. Kano kasuksukat lang, di bakit mo? Kasapulan tayo nga ron tinapos ko la kurtina. Anya? Tulungan nak manggi dinanang, tapno nabibit amalpas. Ay, diyakam bukan ka. Nagadulakit din nga mo. Tamno saan nga agbaligi deta pari puldo iti plano na kinibakit ko. Pagan ano ko manipuldo ti asawam. Di yu ka di madlaw nanang. Agkaralabas iti paraangan tayo. Anya nga ita mo, ang mga nupudno ti atap ko ang mga alalaang iti gundaway. Tapno makita na ni bakit ko. Ay, agraman Ay. inosente a tao. Mairaman pa yon iti kasta kapanunutam. Ni, sino katan yung matgayam ti kurtina dito'y balay, nanang? Saan asyak tinang sukat kadagita, Layla, nakaw? Di yung ibagaan ni Frankie, nanang. Isungag paiso. Iti anya ka no ang makagapo. Kay lablabak lang dagi jay ah. Amo na, ngamjak amo no anya launay ti pagdandanagan na. Pagdandanagan. Agraman ni Puldo nga inosente a kalukaran tayo. Pagpanunutan na pa'y iti dakes. Anyat kaya tiyo asawan, nanang. Atapon na asikati makagapaw. No apay nga agkaralabas ni Puldo iti paraangan tayo. Ay nawa. Kat no sigud mat adalan ti paraangan tayo, nanang. Isumot ti kunak, ngam saan ang makaawawat day ta, Frankie. Ipilit na ti amuna. Agtugaw ka man tagsarita tayo tinalapat, Frankie. Di tugaw. Asino tinangibaga asukatam ti kurtina tayo? Di ka di makarik na Layla. Makarik na. No, maragragsakan ka mag no kasta lumablabas da ya pare puldo iti paraangan tayo. No kasta. Pudno gayam tinaibaga ni nanang kanyak. Agraman ni pari Puldo nga inosente kat pagpampanunutan pa iti dakas. Anya nga itam mo, ang mga nupudno ti atap ko, ang mga alalaang da ya pare puldo iti gundaway tapno makita na ka. Ay awan mon, Frankie. Siyak pa yung timabain iti kasta nga aramidam. Makitam dayta, Frankie. Gapo iti kalukwam. Nagapa kayo laki nga road iti asawam. Saan akalukwan da ito nanang? Ay, nawaw. Taikalin tagampay lang amin. Kasano nga rod no pudno maganda atap ko? Nupod no ti atap mo. Diada ko man tinakita tayaw. Ay, amu kung ti style da kita tattao nanang. Ay na, Frankie aya. Managsuspit sa kalaunay mo tanak ko. Tay kunada nga rod, prevention is better than cure. Ay na, jakamukan ka. Mabilang. Na, ni puldo man ti lumabas. Kasaritak man. Kita ba, di ka agar arabid iti pa kay babay na. Mabit man lang, pare Puldo. Oh, siga mga pare Frank eh. Adda ka dit ibagam? Agpudno ka man kanyak, pare. Kursunadam ka din bakit ko, ha? Ha? Anya? Ibagam ti pudno kanyak? Kasano mata na ibagam ni kasta, pare? Agkaralabas kay ti paraangan mi, pare.
Iso ang makadlawak matan. Ha? Si kagad di man pare. Sana ka kasi ti pampanunutem. Uray kastuyak lang ha, pare. At dalat tamot ti prinsipyok ama ko na. Ti bagam gid mga ala ka lang iti gundaway. Tapno agkita kayo kini bakit ko. Si kagad di man pare. Sigod mata dito itinalan miya. Sa maysa. Di ka madanagan pare. Tasan ko ngagawan ni bagat mo. Iti kastoy pa nagruprobak. Ipagarup mo magustuhan nak nila ilabagat mo. Sa maysa. At da ka matin nga asawa na. Pagan anunak ngay. Ay na, talaga ang maruruda kun ken ka, Frankie. Nalabasan ti kasta pa nagpampanunot mo. Sana ka magagsuspit siya no awan tinakita. Nakitam ka di nga dadakas nga aramidin me, ha? Saan pa'y? Matlagayam. Anya nga rudam mo ngay bakal. Amangan no adater aramidin yung iti malikuda. Ay na, agsardeng kan. Ta talagang agburburk ti darak ken kay ti kasta nga aramidem. Mangibabain ka. Anya manen ngamin ay ti insawang mo iti asawam. Kasta unay ti unget na pimanaw. Ay gabay ama. So sumurot kini pari puldo. Ay nawaw. Takas tapay laeng ti bagam. Mariknak kan madlaw kumalaang nanang. Ti anya. Basta. Di mo salud-sudin no anya. Ay na, Frankie aya. Di na man sermonan nanang. Nagadulang arudon ti pampanunutag. Nayunan nyo pa ilaang bay. Kita ama. Amangan no day tapay ti makagapo. Nga isina na ka ni bakit mau. Ay nawaw, naan-ano ka kasing sinpuldo. Agkalkalingetan ka man. Makapadanag mo tayo pare Frankie kasing sinjona. Apay ka di kasinsing. Atapon lang arud ako sunadak ni bakit na. Nakunana pa yung agkaralabasak iti paraangan da. Tamangal alak kano iti gundaway. Tapno agkita kami kinibakit na. Ah? Ay nawaw. Kastamot laang tinakunana kanyak idinaminsan nga imay dito'y tersena. Hunay na itatao. Pagsuspitsa na untay. Ano samlatan kasinsin. Tinapatag. Amom nga awan dakes nga aramidem. Umayak man, Mari Jonah. Si kamot gaya, Mari Layla. Anya ti umay mo gatangan. Sa anak agumatang, Mare. Adda ka di parikot mo, Mare? Makauma da dya a Frankie, Mare. Managsuspit sa launay. Day tatirigat na, Mare. Siyak pa yan timabain kini kasinsin mo apuldo, Mare. Awan ti rumbang apagbain na, Mare. Awan magtidakas ngay naramid mo. Managsuspet sa laang ngamin nila kay mo. Siyak lang ti mauma talaga sinaak da dya a Frankie, Mare. Ay saan, Mare? Di mo aramidan di kasta. Ay, makaringring tumat ngamin, Mare. Imbagak met asaan apudno ti atap na. Ay na, Mare. Di nakpatyan. Maturugak san dito'y ayan mo, Mari Jonah. Sigurado ka, Mare? Wun, Mare. Ay kay kayat kumanin, Mare. Tapno makapag-istoryata manen. Ang kasanungay no umay nila kay mo. Ay, jak pa'y kaya ti agawid. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kankwana. Mabiit laang nga rod. Mangrikepak anasapa tapno makapag-istoryata. Nabayag mo tin asaan ta nagis-istorya. Tabi si tamat ato ha. Agyaman aklaunay, Mari Jonah. Nataktak ka paikit din gapo kanya. Okay laang kanyak, Mare. Si Kangkek di mo. Bumawi aktukan ka, Mare. Rabiin, yung di mo tinagawi dahi ta alayla. At daitayan ti kumare na. Kanya tar aramidin na itayan ni Mari Jonah. Bayang pailaeng tapno makapag-relax. Na, Sigurado matlaeng nga aga pa kay tumanen no agawid dito balay. sa dino tinang idulinan nyo iti flashlight. Ay sos, di mon panggapan ti mapan iti ayan na.
Inton kwan karkaro amarurod kun ka. Agruam day tatawa. Ay di kagungat tabasol mo matlaang. Managsuspet sa kan tumaangamay. Naimbag abigat mo, Mari Layla. Mala, agtugaw ka, tagkapeta pa'y. Agyaman naklaunay, Mari Jonah. Napuyatan ka pahigit din, Mare. Wen tadumat nga minti istorya tayo di rabi Mare. Ni, aguray ka. Nimot pare Frankie ti sumungan. Sigurado asi katigagara na, Mare. Naamon na siguro adito'y balay ti ayan mo. Di kat makauray nga agawid ah. Kailiw na ka siguro, Mare. Awan na tamok dita. Ala, rumor ka kit di, tamapan mo kasarita. Amang ano nakaamirisin nila kay mo. Ituloy tanto ti agistorya, kalpasan ti panagsarita yo. Apay ngay may kapailaang si ka Frankie. Sorry nga minan abakay. Basol ko may. Awan madadaol tinasayat alin nang tayong agkakalugaran no agraman inosente kat pagpanunutam iti dakas. Saanan bakay? Pasensya ka no inikak iti dakas aka ipapanandag iti nakita. Ay kat nasaya at ano nakaamiris kan iti bidot mo. Tani, nakababa inti kastangar aramidam. Uwan nga rod bakay? Sapil ako mata mapakawan na. Mapan ka iti ayan da pari puldo. Dumawat ka iti pamakawan kan kwa na. Mabaynak bakay? Mapan ka, wano? Uwan bakay? Mapanak kita yan na intun madamdama. Apay nga inton madamdama pay laang. Mapan ka itan. Sika tinagaramid iti kalukwan. Isu arumbang laang dumawat ka iti pamakawan na. No aramidak dayta. Mapakawanak nga tamot din bakit? Pagsaritaan tanto ti may papan iti dayta abanag ijabalay. Ay, nawaw! Di mo ikan iti dakas akay papanan dagiti makitkita. Nang runa no saan ka sigurado, kan awan ti ebidensya. Taamangan no dayta ti pagrugyan ti saan a pagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.